Miyaphro chini September chini CEC meeting achokha. O CEC meeting o chwng kwbangma point twi kok salaikha. Bishes khe chwng obono narwkha je chini IPFT party election swkang chwng je committee khamani, Central Committee o, Delhi o chwng high level committee khamani, o committee ni report daiti daiti rwna wngthung, abo chwng bwskango chwng JP Nadda bo sakha, obo chwng kaham khe alochona khlaikha. Second point, chwng ADC nirbachon o chwng obono age bo sakha, tabuk sai tong, chwng joto sombhob chwng maximum seat chwng ADC chwng bachanai. Chwng obono clear khlaikha je chwng election swkang Guwahati, Delhi o salaijak tongo. Aphro BJP ni sisho netarok chwngno sama tongo je district council election, local election, abo chwng IPFT no free hand roi rwnai, jagai rwnai tar mane. Haikhlai verbally borok chwngno, Himanta Biswa Sarma, Sunil Deodhar, borok saka je ADC no chwng interfere khlaiya, ADC o chwng IPFT no yapharwi rwnai. Third, chwng miya o obo salaikha je recently chini youth IPFT rok je 20 tarik September borok West Tripura district no bon dakhokmani, ADC area bon, abo bo chwng salaikha, hwnkhe chwng youth no koikha, abo chwng belai time kom, chwng preparation kaham khe namanliya, tei chini o siddhanto rok abo chini CEC, Central Committee o abo salaijakya, approve kwrwi, aboni bagwi chwng borokno koikha, abono defer khlaidi. Chwng ta khlaidi hwnya, withdraw khlaidi hwnya, abono defer se hwno. Date change khlaidi. Abo chwng kaham khe preparation nagwi, abo chwng movement khlainai. Chwng bono saka, dongkha tei 1-2 mas pore o chwng siddhanto nagwi, central ni CEC ni approve nagwi, chwng tamo oni West Tripura bon. Chwng bono saka, chwng kaham khe preparation nagwi, dokan hwnkhe chwng All Tripura chwng bon dakhoknai. All Tripura chwng jora naiwi chwng All Tripura no chwng ADC area chwng bon dakhok mano. Abo chwng saka borokno. Abo chwng bono saka chwng review khlaidi, date no defer khlaidi, abo se chwng kok sao. Boni bagwi chwng bono koikha je 20 tarik je bon dakhokmani West Tripura, abono borok review khlaidi hinwi borok chwng bono koikha. Aboni bagwi ang kha o chini kok borok khwnanai, chini central leader ni kok borok khwnanai, somoro ang khanakha, borok abo review khlaikha, 20 tarikh o abo bon wng glak. Saka je, mane, 2 mas ni bising jeta report rinani kok, abo bo delay khai tongjago. Hwnkhe norok ADC age o, jerokhom Bidhan Sabha o jut khe lorai khainani khetre o, ADC o jotono free hand norokno ribinani je kok rwjak tong thani o, tabuk borok mang bachanani hwnwi se bar bar president, BJP ni president bacha bacha joto jaga no kok bo sao ebong borokni kormi rok no ready khai tono. O khetre norokni tabuk bwswk jugalimung, bwswk protikriya. Aboni bagwi no chwng sago borok local leader. Abo chwng central leader no ma sao. Oboni karonwi chwng thangnai saptago chwng borokni sobche working president chwng JP Nadda no chwng kaham khe bujok sai khna rwkha. Hwnkhe aphuru bo sao, "Thik ache, ang Himanta Biswa Sarma bai salainai, ang aroni chini NEDA ni chairman rok bai ba NEDA ni convener bai ang abono sanai hinwi, salainai," hinwi JP Nadda sao. Abo chwng bisi important riya, oroni state local leader borok tamo sa, tamo saya, abo chwng bisi important riya. Chwng abo bagwino chwng Delhi o chwng pressure rwnai, chwng high level ni, top level ni BJP ni rok bai chwng salainai abo bepare. Ta kaisa kok, jemon 20 tarikh o je bon dakhokmani, abo to norokni party IPFT ni kono central executive ni permission sara no borok dakhok rikha. Tongmung no borok mustimeyo kisu leader, youth ni leader borok jodi dakhoknai hinkhe norok boni uklogo tamo karjokori ba tamo? Tabuk chini president sai paikha, chwng dori si borok, chwng je kok samani no, je chini order no doro mani yang khai, aboni porinam chwng nainai, aboni chwng tamo khainai khaiya chwng, chini party salaiwi chwng action nanai. Tai kaisa swngmung hinkhe agini norokni IPFT ni khub kwcham chakra khoroksa takhuk adong tonglangnai takhuk okra Obul Debbarma no haino hai norokni party o kiphilnani hinwi buini khubrogo khwnamani abo hinkhe bwswk jate nini thani koktwma tong? Abo twi chwng salai tongo. Chwng tabuk siddhanto thik nalai maya kho, kintu chwng abo issue alochona abo narwkjak kha, a issue twi chwng yaphuru chwng salai kha, abono chwng tabuk moto sothik siddhanto nalai maya kho. Chwng kha kho abo o issue no twi chwng solve khlainai.